Kikundi kiko kurusia gitang'ani nyumba kegosoki saa 12 maambi egia kabere ekibago ikaranza bagambe baigwanane mbaroseti asi bagukikuragira iga nkugwita nande ngutindike tokobo muntu muriri gutanga abana mbao ni asaiga tatu mwana one nabo koisanika kunda amaso musubati igoro nkware kwante binsu kensemu kunda nire kurororo somos batiatai ikandu seti seti akandu sio bosoku na njenga bako mwana no akarebe ndu sio bosoku ninki nanda agakora dai omongino na akire bobe no mbona munari gatari gakora kindi no ne ndagira atari kuri ugamenyere tembeho bona ndi nyumba iri munere iga nababu ato ubwo bagasoye compound asenge ntonga na kumultirara magana no nyambone njadi baisiyo kana dai mono mwana oli oyanyure simamu mwaba murusiri korubati kandi na tato mwaba amasomire bakonyorere gali tanga achite onye kabwate shida baigwana na mamu mwaba boka abanyene lakini tarusha mangana so yanko yae ache kusali obuguma bwa mamu mwaba muligiriria nande nitkolinde nditugwakirambia muno asenge ncho gwacha otego toligiriria chinse chiga chia bono iga ndego koretero mugano kuru chinse mo chia Bonyabwanga sae Bonyabwanga sae ne kenyoroke gutoka ime ya Tabaka Ward ni gutoka ime ya South Mogrango constituency me county ya Kisii aiga ninde no mongino yo moga oyo kongress mugano ena ne uchali konyaeresa subwagale lakini ndekora rwe summary mongno iga niga nyometwe alia bomachoge akara nyomo bomachoge ereno mugakoe bagasenirwa konyora abana baiga batatu ekaraga ndete sinyome yae bagacha bakasinyana no mugakoe bagakorege ntokoro kanga separation gosogo tigana aseke gusi mongno yakanganya na abana bae ekibagutikana no mugakoe akongeresanga mugakoe niga alengo mutumani nabo igo niga akorete ubwanchani no moirio boyo chikoeresa sobwagare akanganya pi akanya kurenda abana bae na kubakinibika paka baba ntabana nande bakabyoka Nyasaye akabanjira especially mu muromo nene Nyasaye akamwanjira agakore school bya nande akanyoremeremo mu muro gakora nyoremeremo akamuangati akonyengina mama ngakitokora tiankuriro bure masegete na inche ngororo twagacho agacha nabo igo akagachira nangina emyake kagendo mumuro yagacha kaomerana naise keraomerana naise akamwa yaya bono bakaigwana nga mumura inche timbo atoko nguleta mamumino akaira ni mama mwaba agacha gatenga mumuro yagatenga bono mama tutetwiraneka asayuti gatoni ngina kamate yaya inche timbo atoko nguna bokwangiranirika lakini nje timbwati bole mboko beroro no iso kule bono sa tumaona ataka kwa bono mura kongwanyi ngina kurwa saiga asamugorete akomurama mangana makonkulingana na maoni yae ayinte tatu eresa senchera yobo ikiranu kabisa sema kana itinkorukwa yato soso mugano mongina myo miyamona sana murali bono jo no rumugano umuhenge nguchi kuberesera igoro nyoma yane kwanza kwa tuligiria matukama ngayiga gwatunyorete inche n'abanyorete omong'ino oyo omonero bang'ete ekero nkunyakurira para nasinyirwa ase engochi Arelia Kerina okay alright gwatoligiria matuka mange na indo twanaberike ngotenga ngochi tolera kini ntwanya kanyora chinga Nyasaye wanchirira rutwikira na inche nagokire tweresa ngo mugano huu bono ncho mugano ne nachete bwane kero naika bwane nkanyora abana batatu iga igo mugakona akagenda agasoa yani akatambuka isiko yenyoma akanyoma akagenda agatwara mukamu muromu abo eyure bane kazi ni yaye bono ngarangu bugimo bebwakonga nkarwororo nona ikanka nkabera naberire abana baika bono nkunya gokora ndekonda nkunya gusoma biri epati bina Nyasaye kare omumuro yo manene osomire okorire form 4 chinguru chiangereire nche bono na team yani na team atikende kionse umwana ujo chire Nairobi kwerige nitara chau kwa nyome twaralia Bomachoge misesi aino mugako go mugasene kuna abana balenga batatu mugakyo kwa nyome tu ina nyome tu 19
1996 Bageka kinga ninge kumwameta n'umugako go wika gutigana kwa ntwabere tangi myaka 13 okay bono ganki yacha kogera mu gutigana mungakia amangana yo bwanje mu guys ko inyo mungakibwale bono bwanje ni ubwo isiko nigare kogenda ngo okoira na goja tindi kurara nyumba nkarura bono bogano bono bwakongire ntiare gukora igare kongita na kende bono tari kugura gocha nyumba ige kiagarete mugatigana no gutwara mo mukamu muro yo minto bone kazi umwana umwabo kenga bono nekene kwa chituko gundwa gose ja ebono nekene nekene na ndunga gukonyora ntaranyomu igo bachakanite kare ntaragendororo buna nkoigwe umugano tachiti gutiga tachiti guti bono mugaika mo ngaki what side tibono gaika batanga tigandwa bono nigo na decide tinga tinkunyara koremererio burwaire mburi tinkogenda kwiremera embera abana nibwate nabage tigangenda rindi ryonse nchandike na bana bana nyasaye nabagonzese ninjerinde yonse okanganya nabarabu bonse bono nkabana barabwo nkabanko basomi inyaruke ari gachi kagenda ngatigara n'ibimwana bibimura bibiri abana baba mura babiri oyo manene okorire ochire Nairobi onyorire kibarua tunanyorire kibarua naberirenka ogenderete gukora agacha agateba yaya mama nanyorirwe chibesa ntagite nkunganyi kuruga abuseino akarati bono mwana yogo iguka basomia aibieka cherekie kwa kusomia abana babo nkogende konda musuku umuntu namote bitari gokonga ayenga nyu mutienyi onge uchimbekera amo namanya kumusoma elinga imumete bo elinse itundi seino abana baiga isana chite kubwatia gose ko taka kuirania familia yaya tachiti achiche bono nigo yaikereteri gabono umwana ubona anyorire chinguru achirerende anko yaje narure gaiga bono mokoyo no muisi ko minto akamotebi anko nintagete ondigeria ase mokoyo no yo iga akagenda akarigi iga bono iga ante to ongire ngora ande to specific ngora yo karwa somia abana babo nyasa kabasene mu murogo monina gakoraki era agakure skuru akanyore kibarua kiranyore kibarua bado komete seino nchimenyete seito ntaragenda ndonsi bono bunakura rindi buna agenda aguonyore kibarua okorire onyorire chibesa chibesa ichigo ntebiririkie umugondo agakira nanko yaye uyuri mokoyone kurunsa akamotebia nkundigerie umugondo mokoyone uri akarigie umugondo akanyora umugondo uyu akarua akantei mama nkonyorire umugondo genda pakororo murigereri nkamanya kurunka no muturete no mwana ominto n'abandi babiri twarenga abantu 6 ngaja pakagaye nkarato umugondo ngakora nkamotebi yaya saina yanchire inchirare na nyarake ninchirare mbiyari nkaruororonga mwana uri akarua gateba bono tigamba bekire besa akantumira chibesa aka umugondo uyo iga ikona ndugambete inanyugurite 230 ninche na akanite ngasaini bakagenda nirya kabiri nandi ngakana bone irya gatatu naribona achitaga akana agakura nere bono akanita agakoraki agakura ntari ngororo go mwana yakaranga liko komenya seino tigali gyo bolimo akunganye at least momenye nayo twalebu agagote yocho akarigi mokoyone aligyo bolimo gasa bona na mokoyone mwaje mwinu nsari bono ekero yaba igo bono nchinkagenda umwana uri bona agachiaganta imama naterimbukirie bi materials ntagete kwagacha nkamotebi aina shida ninchibona bwagacha agacha kinde seitu akakora nkaruorora aganta ibono mama nintagete nkunganyi n'umwana ugiyo minto muri nere mogende mobere gabwisingo kobeka mpaka kanero beiro manene amanye kogenda asaga koraki neberigeri bono twaberire na chirega twaberire kuru 2015 twaberire tumenyete biya onyorira abana babiri na chite n'umwana oyo manene umwana ugibono form 5
bono iko jaikirete umwaka uyu twakurite November nkanyora kunya kuigwira chinsema ng'umwana natagete koniga iga bono umuntu oyo muchita akambori Miriam nkoni urega nkamukani yaya nandi nkirete nandi kanyachi customer chinde nkabatebi yaya bone ga iganchitinta gitibageni nkabaseri bono nigechete kuikira bana 8 December bono igoro tarehe 22 nkonyora mokoyo nuyu gocha ukumanya konta ingumanyite ga mwakwanire n'umwana nkamukani akamanya ndenga bonde gentongo bwana takomanya umugondo yochire chi customer nimbwata igo bono onye kuri na matu bonaje igo nganyete kuruga nkubabo nkumuburi uri serious nganko iruboro nkoni muri umugondo ngai esababu ngaya turujire ndi umwana anyore accident imyaka 3 yaherire kurwa anyore accident kurwa nkumuburi kurwa anyore accident nagwenete ingaire ingi baguchikokorera ngasenge njo firisikire igo tutagitao ni asaiga agenda abekere mukungu ebiashara kibesa chinda asomeri umwana nkarwa nkababuri ngaki bakungu enseje mbali ko Kenya chisukuma basomia abana n'imigondo bakoni n'ekinyumba umwana ujibono umukakoye uyibono nyagocha kondwani akamanya kwatabona aje n'umuntu umuriri bobe anja baoni nkamotebi yali anirasiekere nkwete naliparao ni asaiga bono ikabaika bono jaikirete bono iriga Januari bono ibaberete pinyangete bono jaikirete moisonde bono ngotebi bunga moise ko mintonte batinga baninto mumuru wa kiresini omukungu ni jirari gocha ndanda ago ikagabu saa 5 ya butuko ama ene ngatema kolemereri kuna natema kolemereri nkanyora chinsi echi ugocha unachicha nkurwanku muburi ngakigwaita kurukeri na mate gali aje n'umuntu omukungu ngakigwachaga okonte bijana banatarire ngora lakini ngachikotegerera nkaiguna n'abantu balisiku nkamotebi apana nonyende iganje bantu mpanya kuntariraga inanya kuigumuchanduye ama ene bugaki mambi ngasoka kumukuligia mabere nchindo asiecha ngochiko koirana nganye musubati uri obokire okumanya konte bijaya tatu mwaba abana neruchire nkurwa nkumubuli ngayaya noare bwanko yaje moyo asiki ntaramukwani ngayaya nechisuguri tobwate oi ono nkarwa ronje ngakira nkagenda bakore ibintu byane nkabeke erikwere ndoma cyara liko musubati yakanda mwamwise ko mintu ko beke kwere ndesi imyumuriro bona lirina iyoire inyore bona umusachi uyo ama no umusachi onde obwate butyo gosoka musomo musachi kyo oyibana makayane oyibanya ko umwana wo igatayo bose eretayo bona itwacha kumanya maeganga yaja eba umukungu ringa igari kungainiriri ngama kumusachi itayo lakini rinda abandi bagoteba igaerari nitakagendi gasirogoro igairanite bona ekero namarora kumubuli naki ekiniki mbono mogokora no aminyoge tu kumanya konte ngano manyete igoto iga enko goita nande ngotindeke toko bo muntu muriri gutanga abana mbao ni asaiga konyorunti shiriro ntabiri ekekundi kegokorusie getanga ni nyumba kegosoki saa 12 maambi egiya kabere ekibago ikaranza bagambe baigwanane mbarose tiasi bagukikuragira nkarwa nkamotebi biyamono nyasaye nerumanyite iribono nalia soeta bono kungita ngaswa gukura ama ino musubati ndero goruga igoyo ojo rengensa ojo takondora nalia minyoge to kumubuli gogo itamiria mwase kyo kumuitero buruti bwa ngoko baburu bwa abana bono ukogenda bono tukagenda nkaripoti na ripoti umugambi tindara na nkiakorire lakini akachaka turangeria on Saturday tukagenda ororo n'umusachi uyagacha bono umusachi uyu akarwa akamanya goteba iko namukururete kurupara nkamoreta agaigama bakamuburi egente kigiegwire na kikiari kunyara gukumusa kurupara gekorete gaigamoche kurwanira ororo agakira nkarwa nkamotebi nchibone gento natagete nchitinta gito kenene nigonta gito nanga kinkurara nyumbu murangori nandi nigonta gete
ong'oroki omusacha ong'ete omwana oyo iga gwatebete oyo gatatu Igo ngote igo bagata. omusacha oyo ori bono mokoyone iga are gontebi ndusi omwana oyo iga ase oboremo bwa omwana oyo igonde nkamuborera inde ng'ai nkomoire kumbe ere namanyete omusacha omong'ete naki ekibo nairete ase omogambi akaborigire inde ng'ai omwana oyo totebi sobe asire akarwa agateba eki negekong'u tinkonyara gokora ki tinkonyara koeresera nari abwatete n'omurango agasoa gotagora akanyuba ekansi Murango gasomete paka bono oyoga oyo enari nyumba yao nari nyumba yange kai na bistori ere igo bono ng'ai batagitogende bono narayi twasinyire nasinyirwe omorari nasinyire nang'ai nguchi bwogaro nero bwana omwana oyo iga ekero ogokerigereri omwana oyo niga airwe ororo kuringana omusacha oyo tatindeku n'obosoku musacha kio oyo nokwete nakwete nari eri bono acha twacha kuoyigu omwana oyo ochi kumutindeka iwamba omeranete na ise atarakwa mbaumiranete atarakwa ng'aki aringi bono aro mbaumiranete atarachi goku akamumanya ng'ana ere ise bakanya gokwana abu Nairobi bono gochiga abu imaro tinkomana nki bare kogamba abu Nairobi ng'aki achita kweresa bono omwana oyo mwana utare kong'eresa otatigeria akwete bono nari bachete bono bakong'eresera bakagote iyo gende gotinde kumugaka omorari ninchiete ekero omwana oyo achete tokagamba togakora nkabatebi nche tindi koira nonye nkogenda agabu nigo nkogenda muno omoiri gose buna omusani lakini rende birerende buna abantu bakorengereri kuruseitu bagambete bagantebi yaya bagendwe waini omogako bono buna twaikaga ari kumbe nogoikera mitung'a mbwonende lakini egitakora tiki etaiyo gwakandire tuchombe yaya ting'akaniri yana wense nomba kwanete negotiation ndio nsi mwaka tarane goikera iga omorari tingoko nande tinkobisa goikera iga nande nanya kuburinga ing'ombe irenga mwarwete tinkoma lakini barwete ukora ng'amba arwete gento geke lakini chichigo isanikio omonto ng'a mbuo yare bemetie gento gete asenge ncho amatanga y'omusacha achikororekana amaya kwatere tubure moro batete lakini bono iga buna ngokwana nche iga bono iga egekonekeri babegete ekerusiri omokungu oyo nde nero ogendete kore nyomba no gwatoro yanje timbwa mbaga achiteng'ani bono mwana oyo ga atokung'anyi kuruga iga akoire bwogo obero ororo gose ng'aki ekerago kwana agote ng'ata gita aho niga iga ng'agura asang'a ng'amanye kong'anya gochiororo ndibona ege kogera okwanga omwana ogotahoni asaya nande buri muboro bwa omorari ori n'omwana noyone nero ogorete tari inche ngorete ororo eraisa koba buna yabete 207 ng'ai bagotamera eki naki gianchandire ng'ai bagotamera abana abo ekero bakong'ani paka chinyumba koruga iga bona yoroche ng'a omwana bago omumuro oyo igo bagotumekwa nki oroche kerega kekogera omwana wago okorere bono naki nasinyirwe nyore yani ntagete konyora advice nani nkiegekong'u ndi mwakwanete nayo riomoe nande nkiagote eriomoe twakwanete buna ngoikaransa iga aete omokungu esimu omokungu agankwanera nsa iga ngakwana nere akamanya kombori iga nki otari gochira bwogo nkamotebi iga aiga ari nagwakirete esimu nkagotebi seino gabu ebikone biri igo biyire bwo bwimambo iyo iga ari nigo kwaire tu ochikorosia amatanga y'abantu abo omusacha ori tatinde kubobe atinde kukarorekaine keri naki baimeti era natete kwenda soba tari gukwana nari eria chagete kundana egesaga nekamang'ana amakong'u mwana ogo kene omwana oigorete kabisa yani nkarera nkarukorera ngatebia maneno nenkonje nkamotebi geng'ento egetang'anikero kinamotebeti tata one nkware kundama ase omusubati igoro ekware kong'ire ensemo ndamera ororo yakogote yong'anya enyomba eye bono ng'ogwagachirete yaja nero okorete ebi bionsi stoikaransa tane yaye neyaja bona atete konia esaya na echinyomba echiga chionsi bono omogambi ere igamotebeti egento ogokora okoni otigere omonwe yanya koberera agabo omotigere lakini
okani atagete kokoraki atagete koni yonsi kuli mumbu wate title deed nande lieta lyange basoma mbobwati bono mbobwati nasiki konyenturae nabo twagurete lakini konyora nturae mbono konyora nachire natebire omogaka oyo otonereti twakorire succession twakorire nanyorire ng'oboremo obo ise omogaka oyo ngoreti oyo nagoreti enamba noere bono ngatebia omwana oria ng'a temurigie ebesa toiche tuprocess omogaka oyo atoe enamba ng'a nakwo oku bono yaikeire bono naende namoboririire inaki ekonyarekana onye oboremo bore credit bono ntuga iga tore credit inaki ogochika bono bono abo bono gabu gabu bono esabu bono ekong'ita na barabu bono yabaikire yo bono ekerenga kiage kenene buno omong'ina totageti mwana oyo ago ni boremo tintageti yao niga nekio totageti kiao ni oboremo nekere keki egento ekenene nabwata amaremo ruguru Nairobi nkamotebia onye oboremo obomo akorere chisuguri eki niki nabwangira abantu nkoni bare chinyumba n'oboremo basomeria abana mwana oyo aira tari university amwe akomoire omwana ori secondary tarakora nabo ogokenya chinyeni igari oakanire omwana chitabia chigo omwana ogo nachibwate nche omwana oyo bono nchibu nakina iga enaroche ng'a n'omwana ore buya omwana ore buya lakini yaikire bono yabeire iga buna oroche omorari iki kiamochinchire tinkomanya okorora rende onye okare konywa timanyeti onye bakare goikarasa n'omonyi nonya timanyeti omongi nonya ragoteba ng'a nere ogorete amboremo bwaye iga atagete koni na echinyumba akoreki asoke ekero okorigeria omosubati oyo orora ng'a kero kende nabwate omochando bwa okong'anya mokae ekero nkorigeria omonto nkoiboria arenga bono rende mwana gakorigereti bwogo akakoirani bwogo konyorera bwogo nabo gwaterete okaboremo aku nonya nyomba etaiyo rende aete ogwancherana oirane bwogo obere ororo ase omochio oyo aya nabo ngwanchang'irane lakini gekonenge kora tiki nkeire naende ekere nkobarigereria mono igo banchete omwana oria ase eng'encho chibesa arosia amatanga ya omogaka oyo kera amatango omogaka oyo akwanire nkwaete ribaga buna omong'ina omonene ntoi ribaga monto tairi okwanete nonya noiri ore otakwanete obwate obwamate n'abantu basayo abo korunyuma mbwarengo lakini bono iga ekero naroche ng'a bomenya omboiyo ororo iga aria kero kende igo ndagende riringa ororo iga anyore gose ngoaku ngoitu nanya kogenda goikera bono iga totageti kogenda ona naende goikera iga onye ndiri obwamate omorari bwari nkorora obuya nabo nare kogenda lakini bono bwamate mbokora tiki igo omorango oria bono gwateba ase enyomba yago buna obotoire orusiri okore nyomba gose otaiyo jaja eri andwanete eri akong'ita eri omosubati narora oyo ochete agankonya niekero natamboka gochipara bono ngotama nari airanirete omorango abanto bakamobori bono iki okoboria enyomba ase eng'encho omanya noritaiyo ororo laki bono akanyobeka nsa agateba igo ntagete ang'anye koruga iga abana bakora ebinto biabo oimoko yogo oria okorigereti oboremo obo mwana ogo omotumekire okong'anyi na okong'anyi nogo gotagorera enyomba okomorango abantu bamino barabungi bagokwana obwate abantu bamino barabo baraikere amang'ana aya abang'ao nimbwate abana baminto lakini bono rochekire omonto are kobwana yaani are bwoye mbari etobwate omwana omomura oyomo eri twarenge ekina ari on Saturday nari achete agatebi mokoyane oying'a inche bono nigo ntagete momwereke ase agokora ase agochi ase eng'encho iga abwo bwoye usiano mboigoro iki oratebi bono gosaba kwago ekiagera gwatobirie ekenene nkeri keki gosaba kwago chesa abarigereri baito nkoroki inche nabasaba inache ase abarigereri baminto bankonya advice ere eranyare bankonya eki naki ekeremo ase eng'encho timbwati moru
mwancho murigereria kero sometimes uko ibori nga ukini omwana mwetere bugimo bokongo omwana oi baadaye agenda chiomerane na iserebia aira ni mamu abasoberebia lakini bona nande kero batanga kora mali kinande ga unongo chana igori swali na how and why ikine bore tipakanka yani goni bore ti ike bore pakanga sinya matiba asengo sokibuti akira kora mali nga tukumwira ni njena tindu komwira ni rinjirembe gentu byo kana mo bore ti tatu mwana wana nabako isanika kunda amaso musubati igoro nkware kwanta binsuke nsemu kunda amire kurororo ekso musubati atai urumaro munibyo kana mutere kwa kanyari bali okwa no mwana ogose kamere nkyo kumatebe umwana nani gonko moteri onye ndiri yanya kana ta kora kuna ko korai ta kora kuna ko korai asingenjo nje mama mwana igandu seti seti akandu siyo bosoku nanje ngaba ko mwana no kalbe ndi siyo bosoku ninki nanda ko kora dai mwancho mulgereri ondibon sorata ko advice mo swati Miriam nabo korko Miriam nabo ko mwa kresi Miriam mtoro namba ya yesi 07 27 59 41 90 Irorida 07 27 59 41 90 ondora tebenga bona Miriam mwana uyenye ka goseli gatwire buga ali tukwagachire inyomba no take mashabiki ita kuligiretia ratakanga mwana uyibona nyo gusumbuire Miriam teto kurusiau tokoire buga ali sikwanya mire tukwagachire no anje na banko wanje tindu atiboko kama kanda se ibono na bugwanje nje na banko wanje antonsi ali senda abo kuri kingo ikibu na banko wanje kama kanda se ntari kunya gotogonyeri ntari kurana obongo bwana botugise ndanyira mutukana mere mukyokora ntene ya mugondo nko bende ko mwana uyo ndo muke ile ngali bona ja ni ga aporte di standard 8 chingiri chikambura na ende ko ikunya ko kuna arenge mare kono muntu kurwabo akabura nkamoterire iro mwana ni no mabeke nanya ni ekosi agacha kamuira bunamuira nande nkanyoru mwana uri otirimbo kuri nkomobori nasi nayaja tabire kurasonya ro mwana ayo bantu tabwati yes eri makojo yare kose kono mwana uri mwaraije kiraga koreko aga koreko bien mono baba na sango konya amina bantu baitongo gotekera baba na sango konya baki amina mwancho muligereria nteto uligereria chibiche cyenyombe gabunere nasai gabunare abalende mburango twere sana lakini nabo cameraman chikatema kuligereria koletera bichengi mwancho muligereria tigandete mwenye kinyore ya mogaiga uyu mungno ya meta muaye sincho kotago rumurango nerara thankia maite kule story tukorkuba ntenze maleta sofia makutungoro tembo yoru nyabituno aiga no bone one jirani yane ndito mwani latio boli mogai ndibone engeri tukoria mande mangana ibono yoko nyakone boli mama muro ento nyaiwete mande na tuwa nyote instant yabona jita kanyoro mongo lakini kurumaenga mongo no tanya ko kosa ndo kurwa jita kon 2015 abamenye to byana mwana oye na mwana oye rinda go to mukwani bado na motikirte bako mwana oye ga mojo ko mongo yago subikira go sameter go tumano nation visa ando mwana na academy yago so kono libute ya mande na litu atwara to musko ko bono to matanga na renge kinyora bantu bajire mu safari to bugale ne mondo ka go kura ngabuga no mondo go kura ne no mo ibyotire ocha matanga egura te yega to sabana bagande mama yaya mondo go kura mwamiri ya mata amara to tukomnya kana bana njengeta mo ino gari gango tirimboka kanyoro mo no ya be krense ga no mo ga ko yor mo ko yo okumurwani ko mo ke ena ninge kyo ko no mo no amane ngomnya kan jenu sitio mongwa no yo mongo bo mongo yo igoro ko mo kururi ko mera bona akabana ndata te ko ja ko ndwani se ngo mori ekwe banje ngerina nditale kerina gwa go so ko mbandu mongo ndo ko morwani age tonge yo ga kware bwa
naliyo mo sacho yaru aturuane se mongno yakabotire gochari yatiro yatamorochi mongno yagatambukira ali akagenda mongwano nali atire taka so akoli amangana yana takwati maskani nali abantu murangoli akanywa ata akanyonyega baka akanyorutanzi kono nabo tukumete na ikige kogera omwana bakine tuno mongno ndebu ya mukine irio botaka asiki bono mwana goika akongaino ne advice yembe ata te konganyo mongre na mongta bwatia sagochi kona kitwataga na bategerera bago tutegerera gakubatu advice batenyo mongna gakonganya rende omwana otengora murigeri ase anyombo machawa yo saboteba anda mwagachiri bakenyo mbebe stand by era nataka kuonyo mama na mama ngomo bogori kurwane mpibya mwere baka machawa na rai na bato motoga oiga mokoyo yo iga coronero influence yo mwana oiga na ko ini system mwana ya onyo bono ese ngeke ko mongwano ya jagete kutanga sana no mongno ya tamanyeti bona tuja ko mangana space gono bono mugwa Miriam ko ni go to siniko mo tena ki kare jirani atarata tebi emine mbene biashara byabora nyabaga brand pino mwana kumbe moko yo kunya kutanga sabaka abantu bagocha bara tapara ubaburi reri mongno ndata mai bona yekero kono engineer mwana bako mwana osore box ya moko yanko ya ego ante imwa gamete bono no wago te mara gobora imwa ko neta ya gamete Nairobi ona ago jorare kero igor mandu kwa ke manyago senjo murango toiye ndo ajete bo mwana no na re uno monto go jirani ya mugambe akamo ngwano ya matuko kama te higoro murango yo nyoro beki ngwano igoro goro ndara mara no ko mara no ndero abalero moturete na jo ko ni famo nyoro murango batura be ngi ale ko baga go te kerete mumro yo wo mongno ega koroche no mokoyo yo igankura wate kuro seti njadi basi yo kana dai mono mwana oli ya nyore simamu mwaba mu rusiri korba atikante na tato mwaba amasomero bakonyore iregal kanga achete onye kabate shida bai wana na mamu mwaba boka banyene lakini tarusha mangana so yanko yae ache kusali obuguma kwa mamu mwaba in case mamu mwaba kara amwera umana na bomo ndako ende town yamenye akwache kutine kunene paragati kana ache kuri mamu yo mwaba ekina kinda boli mumuro yo kamate na ruga kabisa talingina itu kontrara kan mamu mwaba ekina kinda moyo kante kerre to sonye kandi kerre wa macho muligeri tiganda to motulete nera menta vera to tukole kurwa sae to gama nyo mai to yoro inki samari tankor kurwa pia education reader buna mai goto mungu na watu mchando lakini kuruma wabera kamenya sero education yeye hata watu mchando na monto yes kandi muna bisintu ala kugamba kesi kya momi noyo tana kwa wasina mungu ebe gete ituko pera kana mukutano nkanyara abantu bayikire siko gaiga kanyaro momi yera maningoka ekagera nche kabetere nkabagara gocha nche komanya mchando no rege kana ga like gaiga nabana student komyo na akiro mutugari nga maningoka ara maraboka ngotukolire morangu nkanyara go yiriorense tende kana ata makoboli muswati umwabona soge tanye yege jirani bonchaji nkanyara ngama koyoyo uri kumuita konyo kurumara twebure mbeyonga mokoyoyo yo nkana go teriaro mwana bumongino yo manene aho ni bole mubo achiko bole tawo lakini omongina enda yabangina munere omongina gatama kwa advice yo mwana yakamatenga agent kwa tamereri kwa gachiri paka sinyomba etawo ni dali seino ai dali sabu yera abebuya yabyo nyorase bisabu ogoro agache yera abebuya kubeta ne singe tawo ni alimbo kwa birato komanya otirabano oyo obeira kore mokoyo yo obeira kana korenta abantu yo kaliyo kagocha akarendo takabaratia ona kateri omongino nga kabata yare abagolingo chabale omongino agataka bali nye kesi njomana kumara no mwana oye agatakaga no mwana yatya kwa ne kuro mwana ngama ne ngakyakateki atageti nabyo mwana ya mwatete sinya kama tengo muswati one ngo chale bepuko omongino ye karata ye kare yote igo enyombe line yaye tana ko so nyombe agataka kumenya ne kene omongino na kitaka elisa nyomba kero muswati arangiri omongino gosoka okomate ya nonda muswati ya bwatete bono ubochwachi buri amatebete kurwali kubwato omongino kamera ngotu tundire nyomba yenda akomenya oro no akorara burire bwaye no akorenta janye mangana so nimba kwanita mange yo kungacho omongino ngana bwatu sina abana abake bamenye tenere abwaso omongino bwa aro omongino bwa maskani tutanda kwamba mangana aina nditanya kwa maro bwate ngere chinde naliyo yonyi botu na bachete akera muswati yacha kanda kalipoti yoli
mo murenya ne munacho nera agataka somo musacho uyu kaje tiga iga akega na musacho yatete na baswaba no boikoro mu minoyo koma tenga nkyo tandera abana icyo tagwanjira umwana oni bure mu bwaye omumino nagenda afite kumira ne kumuri na kingo icyo tinda akana burimo mwana uyu ne traja takoreki boikara se tokwana nari amubura terete se kigira ne kikonyete akarata isa negeti abantu mba ikirete sana lizo tendi abeteri nene na ndonye banga na omumino yo kabisa ne banga so mwana uyu yenye ndiare ngo rata ne kibarua kanga na makwiri abeta asente nona abantu ba ndege tuna asire nene kira bati nyoro yiri pako muranga bona ninzo kabatebi nono mwana yekara kabatebi se gitalingia ichi kondi roro ali bachete bo magambi oya karangerigo araso ko bacha kinyera abantu mbarengo mbarote akaba muri obu akataburi bago yare muke kitambe kere igoro mono yenda koreke yenda maro se nyumba soe omongiro na akire bobe no mbona munari gatari gokora kindi none ndagira atari kuri ugamenyere tembe bona ndi nyumba iri munere iga nababu ato ubwo bagasoe compound asenge ntonga na kumultirara magana nyambona itogo sabango nyare kunyarekana umwana oyoye onye ndi yagategerera abantu anja magana y'abantu abanne bakomotero ukinyo umwana mne single mother bakomo somyo mukoye sukuru atiko iketi nenere omwandi bayise matengo umwana one sebu bogesa boke nancho bwane ko kole kondo ngobo mwana chikora pakobulemo mwagache omanyaka umuntu narense mo kumutagora infekti abantu ntoroche bobe nande ntuyete bobe makulingana mona mona abangi nanto ibwete bobe korocho umwana wo kinebya bakongo acha konyora bana umuntu okinira agatwore buwaye acha gutagora umwana wo acha komeko boyisana umwana wo mwana utagategera mu minoyo uriya bere na reise nerenge umwana utagwete arre mu minoyo gamye tende tero sabango nyine ko narekana omino naga ni ria gugure na nda konywe ase muranyara yabona umuntu muri riri bono ntubwata ba lawyer abantu bwata abantu bwata umanyo bonene gaiga you can advise the same nabo mu advise mu ngino iga nabo mu advise ke ndreto torrent ke mu ngino aramenye bya abo igo mwana oyo banye kaligirite clip ezo endugu nabo konyora kwarengerere bya oyo mamu mino yako chanda mamu mino kale moyo ugo kineti ya bika kore ya single mother baka kwa biro monto manima rengereria orore mamu mino tai umia asengento yawo babatanga na marika batabanga mwana yakoreki tabasa ko ira mamu abakyara mamu nako gusaba eli morende amali yawo ko basoko buruka n'ibintu nyorenga mamu nakago ituko ko telija yatuko rega tumara kumugano wo